Salut, اليوم جيتكم باش نعملوا مع بعضنا un DIY نتصور راكم عرفتوا. Il s'agit d'un shampoing solide. Donc انا اخترت باش نعملوا بالبودرة دو غيموف خاطرها عندها des propriétés démêlantes surtout et elle va apporter de l'hydratation aux cheveux. Donc انتوما بالطبيعة تنجموا تختاروا البودرة اللي تحبوا عليها حتى الغسول par exemple. Donc tout de suite نبداو la liste des ingrédients. Donc l'ingrédient principal interne c'est l'essayi. L'élément à fouche, c'est un tensioactif très doux où il est très bien toléré par le cuir chevelu. Ensuite on a la poudre de guimauve. Hatit le lait en poudre, on istamalto comme agent hydratant où il va donner de la brillance à la fibre capillaire. Après hatit de la poudre de kapoor kashli qui où elle va tonifier le cuir chevelu ou kif kif elle va apporter encore de la brillance à la fibre capillaire. Après hatit du beurre de karité ou hatit de l'huile de coco. Enfin hatit un peu d'eau. Donc on a استعملت de l'eau distillée كان ما عندكمش تنجموا تستعملوا de l'eau minérale. Après بالطبيعة باش نستحقوا المول يكون en silicone هكا باش بعدين كي نحيو الشامبوان يتنحى facilement وما يستناش. Donc هذوما la liste des ingrédients principaux, d'accord. Donc انا استعملت حاجات donc اخترت d'autres ingrédients نجم نقول عليهم facultatifs ولا optionnels. Donc pour parfumer le shampoing نتاعي باش نحط l'huile essentielle de citron ou l'huile essentielle de bergamote. L'huile essentielle de bergamote ريحتها ياسر بنينة أنا personnellement تعجبني على الآخر. والhuile essentielle de citron حطيتها على خاطرها assainissante et purifiante. Donc après personnellement أنا نحط la vitamine E. خاطر quand même la préparation interne فيها des huiles végétales. Donc par précaution pour éviter une oxydation نحط la vitamine E. Ou en plus elle est bien pour les cheveux. Après pour moi tant que la préparation نتاعي فيها ماء je préfère نحط un conservateur اللي هو هوني استعملت لو كوسغار. نعرف برشا عباد ما يحطوش un conservateur خاطر c'est un shampoing solide mais tant que نرغيوه بين يدينا نستعملوه في الماء نستعملوه في السال دو بان وكل شيء. Donc par précaution انا je préfère نحط le coscar voilà. وانتوما تعملوا selon vos convictions بالطبيعة. Donc نبداو la préparation نتاعنا. هوني نفرغوا لاساي في البول اللي باش نحطوه في بان ماري. وهوني ننصحكم تلبسوا un masque chirurgical خاطر la poudre ريحتها قوية برشا و elle est volatile يعني وتنجم elle irrite les voies respiratoires. Après نحطوا la poudre de guimauve. نحطوا le kapoor kashli. Ensuite نحطوا le beurre de karité. L'huile de coco. Le lait en poudre. Et on touille. Et en fait j'aurais dû نخلط les poudres مع بعضهم قبل ما نحط les huiles mais سهيت. Donc après باش نصبوا l'eau distillée والا l'eau minérale وكيف كيف نخلطوهم شويه نحاولوا نبلوا يعني لي بودر بالماء والزيت وبعدين نحطوهم نهزوه البول كله نهزوه نحطوه على بان ماري jusqu'à ce que لاساي كله يذوب. يعني وقت اللي تلقاو وقت اللي ما عادش تراو لي فلوكون بلون وقتها تنجموا تخرجوه من النار.
Alors, جعتلكم بعد ما ذاب l'essai complètement وكيما تراو la préparation ولات sous forme d'une pâte. باش نوزن le conservateur. نخلطو بالكدا بالكدا مع البريباراسيون. Ensuite باش نوزن la vitamine E. Je rajoute 10 gouttes d'huile essentielle de bergamote. نكملو بالطبيعة avec 10 gouttes d'huile essentielle de citron. Et on touille, on mélange bien notre pâte. On passe au moulage. Je pense que c'est l'étape la plus délicate في الحكاية الكل. دونك ناخذوا بشويه بشويه البات ونحطوها في وسط المول. دونك نحطوها كل مره ننزلوا باش البات تاخذ الفورمه نتاع المول، هكاك يجينا الشامبوان تاعنا مزيان كيما الفورمه نتاع المول بالضبط. دونك فوالا كملت حطيته في المول وليقته بالكدا. دونك نخليوه في بالطبيعه في المول entre 10 et 20 heures، ما نخرجوهش قبل. رسالو دونك انا رجعت من غدويكا، يعني تعديت عليه قريب 20 heures الشامبوان سوليد. دونك توا on va le démouler ensemble ونشوفوا كيفاش جينا. Donc pour le démouler ماذا بينا نحيو الاطراف كيما هكا شويه بشويه. ensuite نحاولوا بشويه بشويه باش ما نهلكوش الموتيف. فوالا شوف فيك شنو نعمل بشويه بشويه فريمون ديليكاتمون نحيو. et voilà donc voilà ce que ça donne. ياسر مزيان وعجبني على الاخر. لي موتيف خذاو بالكدا بالكدا وفوالا من لوطه سبا يعني مضروب. فوالا دونك ان شاء الله التوتو يكون عجبكم و à la prochaine.